Unang preacher, awan tinatay nga nagsubli dito yung daga. Apa ngay libro iti 1 Samuel chapter 28. Dahita di account ni Saul, nga impayab na di kararwa ni Samuel, kat inmay mat nagsubli ni Samuel dito yung daga. That is a question nga makita iti comment dagiti kakadwa iti napalabas nga records tayo. And ako kayat nga sumbatan dijay by text lanan kung nakat ko nga alaan nga sumbatan dagijay nga saludsud by giving you iti klaro nga pananga-explicar na. Kung nagpaiso, agpaiso dijay naibaga nga ang agpaiso niya. Kunam preacher nga ibaga ti Bible nga awan ti karawa nga agsubli dito daga. Ape kas lang nga rumrumor nga ijay 1 Samuel chapter 28 nga dijay ti account, famous nga account, familiar nga account, kilala nga pasamak ti biyag ni Saul nga isuti na tinagan na. Dahito di chimpo nga pan dinmawat iti tulong iti maysa nga mambunong, medium, mansipok nga dumawat ti advice iti kararwa ni Samuel. And no kitaan to the account, kaslang agpaiso nga nagsubli ni Samuel. Anya ti may bagam dijay. Agpaiso ka di nga dijay ti kararwa ni Samuel. Tano dijay kat kararwa ni Samuel. Mistik nga ro di ibagbagayo nga awan ti kararwa nga agsubli dito daga. Tano di jay kararwa ni Samuel, mabaling haro nagpaspasar ti kararwa di daga. Kasapno ti explanasyon na di preacher. Naibag nga malamyo, kakailian. Magapo dito'y nanumu ken simple nga syudad tayo dito'y Baguio City. Inandanong ko iti kablaw kada kayo. Awan labas na nga malapsan. Dagiti si simple nga tattao diti kalsada, agtatrabaho iti nasayaat, agsagsagat ti kalsada, nagtaglaklako iti sidewalks, ingana iti department stores, ingana iti kabanbantayan nagiti gardinero, kan nagiti construction workers, ingana iti sa baling nga lugar, ti Lucandia, Visayas, kan uray iti Mindanao, kan iti balas itao. Idanong ko iti kablaw, itinagan ni Apo Jesus nga kapsatyo. Kararag ko iti Apo nga nasayat kayo, kaya nasalunat kayo iti dayti nga tsimpo, nanguruna iti dayti nga anawan iti November. Uy nagpaiso. That was the statement ng baga tayo nga awan ti kararwa nga agsubli, na panijay langit kat nagsubli nga day baga ada ti langit. Or awan iti statement nga kuna iti Bible, tayong baga tayo bilas, nga haan nga mabaling agpaspasat kararwa. Namaday ti may isang account nga very confusing. Ano kitkitaan tayo gamin kat no kitaan tayo kaslang agpaiso nga ni. Wanya. Kaslang ibagbaga nga agpaiso nga ada ti posibilidad nga agpaspasat ti kararwa. Isu da ito di account ni Samuel. Iti account nga na iti kat makita iti libro iti Samuel chapter 28. Kahit kung adalan tayo iti nga simpo, tapno kitaan tayo man mismo di verses no agpaiso ka di. Nga da ito nga kararwa nga nagpakita ka ni Saul kat talaga nga ni Samuel. Iti verse 1, 2, hingga 96, 1, 2, 3, 4, 5, 6, that was a statement ibagbaga na nga ada iti gubat nga napasama. Ginubat iti Philistine iti Israel at talaga nga nagadu iti Philistine nga kayat da nga darupon iti Israel. Madanagan ni Saul gapusta awan iti pagdamagan na, pagdawatan na advice. Dagiti propeta iti Dios awan mo't ijay. Awan ti pagtaray na awan mo't ni Samuel, natay mo't ni Samuel. Madanagan ni Zuna, anya ti kastak, pasat mo na ito yan. Anya ti kastak nga mangsango na ito, anya ti outcome na nga mabaling nga mapasamak na iti nga gubat. Anya ti napasamak, gapus iti
dadagsen kan problema na. Inpayab na dagiti adipon na kat kuna na yung kayo man nagbirok iti dagiti mansipok, dagiti makisasao, dagiti kararwa iti natay. Taadati kahit kung adamagan kini Samuel. No kitaan nyo iti napalpalabas nga verses, kuna na yung verse 3, amin dagiti mediums, amin dagiti mansipok kun mambunong, inpay kat ni Saul, di syudad, di Israel. So awan ti maysa dagiti nga tattao nga ada yung iti syudad. So nga iti tiyempo iti dimteng iti padas, awan ti pagtarayan na. Since awan mo ti propeta nga imbon iti Diyos, ta imadayo iti Diyos kanya na, napukaw ti puso iti Diyos kanya na. Tinmal na iti Diyos kanya na. Haan pulos kayat nga kasaw iti Diyos kanya na. Awan ti propeta nga imbon na nga mangitid advice kini Saul na problemaan ni Saul kat ti option na kat tarayin na dagiti pinapano na dito syudad. Ito'y syudad ti Israel na kung na nagbiro kayo man iti may nga mansipok, may nga mambunong ta apang kudanunan ta kahit kung dumawat advice tani hanakmat nga sumsumbatan iti Diyos. So daya iti sitwasyon tinmal na iti Diyos gapusta napukaw iti puso iti Diyos kini Saul. Tatakon na iti tiyempo nga ibaga na iti verse 7 kung narag iti aripan na Apo Saul ada ti amamumi nga mambuno mansipok nga dati galad na nga makisao kan maki-istorya iti natay taga diti lugar iso na ti Endor iso ti anak iso na ititikong ko na ti verse 7 may nga medium di original tapno maawatan tayo diti trabaho na diti medium nga dito kat nausar di word nga nausar kanya na kat Egas Timostos. Iti Hebrew word na di ay. Iti proper word na di ay iti Egas Timostos. Di English kwa kat may isa nga ventriloquist. May isa na ito nga nalaing agpanggap nga agpanggap iso na nga ibaga na nga adato yun siya kun ni kastoy. Siya kung da ito na, panggap isuna nga naluganan, nga iti trabaho na, dumawat titulong na iti tattao kanya na, siyak ni kastuyo. So di iti trabaho na. Ag-arti isuna, nga baliwan na iti buses na, arti-arti isuna, nga kopyan na iti buses di maisa nga tao, and data ti trabaho na. So actually, nukit kitan tayo, isuna ito iti rason nga, nakibtot isuna na tayo, ijay tiyempo nga ipayab na ni Saul gapusta ni agpay sumatan na ito nga demonyo nga sangsangok agpay sumatan na ito nga kararwa nga sangsangok. Ituloy tayo jay. So napaniso na di na namuan ni Saul nga ada iti may nga medium, may nga mansipok iti lugar iti Endor. Daras nga napaniso na. Ada ti conversation da concerning iti issue dagiti mansipok nga ipaikat ni Saul ket dagiti na dumay papatay pay ni Saul ket kunana hanak ko mga patayon hamo ko magbaga nga adak dito maasang ka ko may tibiyag ko kamadanagan kunan ni Saul ang kung ipapatay sika. Ada lang tikat ko damagan apay sino tikat mo aya nga sino nga akin kararwa tikat mo apan iyabak nga kasaw ket kunan ni Saul kat kuman nga amuan kat kuman nga idanon mo kanyak ni Samuel. In a conversation napansin na ito mansipok nga dito katong tungtung na nga nakadisguise kat hang ordinaryo nga tao nga dumawdawat kanya na napansin na nga ni Saul. Nay apeng alina sa kamat gayam ni Saul kat kuna na ka madanagan sika nga mansipok kung mambuno. Haka madanagan, tapos magpapatay sika. Tumpalag ti kari kanyang nga ispalag ti biyag mo. Ti importante kanyak tata. Mabaling ka di nga ibaon mo, iti kararwa ni Samuel nga katungtong ko isuna. Di tiyempo nga di aya, kuna di 13,
Ngarod no kasjay, sige ngarod. Ini dya chimpo, napaniti, ritual na ito, medium nga na ito. Adan, ti makita kita, di verse 13. Nga ngumat nga to, may sa jujusan, nga nagtawad iti sirop iti daga. Nga umayan dito And kung na 14, anya, titsura na, kung na ni Saul. And kung na di ay medium, may sa iso na nga lakay. Ngumat nga to ni Sunak at nakaluban ni Sunak ti mantle. Kung na, ni, lakay. Di Samuel nata, ti mantle. Malagip ko. Isu niya pinisang na. Malagip ko di mantle ni Samuel nga. Di chimpo nga kuna na nga. Gapos kanya magudwa iti nasyon iti Israel. Ginuduam si kati ng gudwa. Dahil ti mantle na nga di ay. Di simbolo nga. Gapos sinaramit ko kat nagudwa. So nga pinisang ni Samuel di bado na. Isu niya mantle na nga. Ay. Yan kuna na idinalpas si Jay. Bigla nga nagpalintumang ni Saul. Aday ba ka? Haan nga nagpakita ni Samuel kini Saul. Jay babae tagsasao nga kuna nga adatan makitkita kat isuna ti agsasao nga makisasao kini Samuel kano kani Saul. So ada dagi makitkita tayo bigla nga nagparang kano dita ni Samuel haan hanga kasi tinapasamak kuna na isunamot lang tagsasao kastoy timbaga na just kasi tinapasamak itirigat dito'y makito'y dito'y nga nagpalintumang ni Samuel kat kuna na anya nga tati kastak madadag sinanaklaw unay tay madayo iti Diyos kanya kat ni anak mo ton sumsumbatan kuna di 15 uray propeta uray tagtaginap agpakpakasak dumawdawatak ni anya nga iti kastak kanya tulungan na kari. Then kuna ni Samuel kanya na apay nga damdamag anak. Amumot ngayon madayo ti Diyos kanya. Apay niya palang rason nga damag anak. Di ko nakngarong ka na, imbagamot ni Apo Diyos kanya, maguduan na ti pagariam. Katitod na iti pagarian nga na iti, nga torturay na. Kini David. Gapusta haan ka nga nagtulnog iti sao iti Apo. Aray ba kanya? Dahil ti ungot ni Amalek. Dahil iti Philistine dumteng iti chimpo no bigat. Matay ka ti imada katag kakanuwatay dito iyan ko. Implying nga matay suna. Anya ti bidinsak nga dahil iti sa lusod. Anya ti bidinsak nga haan nga ni Saul. Kumuna. Dahil iti dakol nga kat mga sumbatan data. Mamatiak ka nga ni Saul di jay. Tanukunak nga patsyak nga ni Saul di jay. Ay ni Samuel di jay. Rumlumuan nga agpaspasyak ti kararwa nga mabalinggaya. But the Bible says haan. Kasatno nga ibagam nga haan kat aday di Bible na ita. Kumuna. Dengan bitoy. Kumuna nga argumento nga mang panaknak nga haan nga ni Samuel di ay kat itoy. The argument that God does not contradict Himself. Dahil iti argumento nga ni Apo Diyos nang ita ditibilin kataan na nga labsingan di bilin nga ito na. It was written in Leviticus 19:26-31 nga haan na nga ipalubos nga iti anak na katapan dumawdawat iti tulong dagiti mansipok kan mabuno. The Bible hates iti practice iti mabunong kan kinasipok. So han nga mabalin kanya na diay. Dito yung nga tiyempo, haan nga mabalin nga suportaran ni Apo Diyos jay trabaho iti sipngat iti mambunong. Haan nga mabalin diay. Or else, he violated himself. He violated himself kat nagbasol isuna iti bagina kan iti bilin na nga hangkay nga dumawdawat iti tulong iti mansipok kan lumpuno. Daddy first. Second nga argument, the argument of choosing his messenger. When God would send iti minsay, He would use iti prophet.
And no awanan, silent talaga ti Diyos. Just like getting at the New Testament and Old Testament, there is 300 years silence. Napasamak na ititibiyag ni Samuel, gapusti pa nagbaso na. Ano ba ka na kayo? Would you think the Lord will use, nga usarin na nga minsahiro na rin, iti may sa nga ari, nga mga daldalan ti anak na, kat mambuno? Hari nga mamalin niya. Or else, sinuportara na iti basol nga kunana nga kaguguran na. Kadua di ay. Pangtalo, the argument of departure of our dead loved ones. Iti 2 Samuel chapter 12 verse 23, ginatay nga anak ni David. Kunana, mapanak tumatlang kanindi ubing nga daytoy. Nagkararagak ka di, agsangitak. Hanak nga mga mabiyag payawanan. Namanak nga madanagan, gapusta mapanak no di iyan na, nga misuna haanan nga makasubli dito yan ko. Implying iti haanan nga agpasyar ti kararwa tinatay nito daga. And here is the point na nangyari. When a dead loved one dies, awan iti panagsubli. That is pangtalong argumento. Ituloy ko. Pangupat. The argument of deception. Kitaan niya reaksyon di jay witch or di mambunong iti indoor. Nakiptot isuna. Nakiptot isuna gapusta for the first time literal nga makita na nga da iti espiritu nga nagparang kanya. Nga mangusar kanya na. Nga nagpakita kanya na nga luganan na mutan isuna. Laglagi pa nyo ti trabaho na ijay kat may isang medium ti Old Testament nga nausaran na di ay kat ventriloquist igastri-mustos may isa nga tao nga agpangpanggap nga kupkopyan na nga agsasao agaak iso na lang nga kung kunano syaktikas mabaling ay tinapalpalabas kat iti nga witch katawan ka di ti actual encounter na iti espiritu. Now iti tsimpo nga dimawat iso na titulong kini Samuel nakiptut iso na ta nagpakita iti demonyo nga impersonate na ni Samuel iso nga nakiptut iso na nga ni Samuel. Nakita de the argument of deception. Apa yung kunak nga deception? Kita nyo pa yung kadi. Napansin nyo kadi statement na nga nakitak tilakay? Ni, apa yung dagang tilakay kan BBJ langit? Awan ti old age. Itibiyag tilikudan. Ano ito eh. Iti may isang tao nga natay. He will be in a form nga ubing isuna. Haan nga lakay isuna. So makita yun dito eh. It contradicts the teaching. Iti estado ti kararwata yung ada ti lakay kan ubing. Ijay langit. The Bible does not teach nga aday ti lakay kan ubing iti presensya ti Diyos. Awan di ay. Tanwag pa iso di ay nagibibis nga natay adi pego awil tayo kanyada. O dagi natay ng muno na kataw awiran da iso na. They are in a state iti spiritu da nga forever young. And when they will receive the body nga immortal body da, it will be the same as forever young. Kita nyo pa iti pangtalo. The argument, the deception, under the deception. Hindi nakita ni, hindi nagsawiso na, ni Raytan, ada makikita ko, kunana, ni Samuel diyay, kunana, nagpalintumong ni Saul, kini, kanji sangwanan, jay, medium jay, indoor, gapusta kunana, iso ni Samuel. No ni Samuel diyay, hanggang agpalpalintumong kanyak tahanak na Diyusan. Niya po Diyos lang tipagpalintumong yan. So makitam na iting argument. No ni Samuel dijay, he would give advice to Saul. Day tatiraso nga, nag-ungot ni Apo Diyos kanyang tatag, palintumong ka pa lang, adayawan na, ang kaagpalintumong kanya, kanak ng Diyos.
but he bowed down iti sangwanan ni Samuel. Kat awan lang ti reaksyon na ni Samuel, gapustahan nga ni Samuel dijay. There is a demon in disguise nga nagtengel kanang poses. Ijay witch or medium gender. The argument of false prophecy, anya ti mapasamak na tingagubat. Kuna diyay demonyo acting nga ni Samuel. Gapus dagiti Israel, dagiti Philistines kataduda, nubigat kat matay ka, patayon da ka. No kita nyo iti account, iti death ni Saul. It was not the Philistines nga nang patay kini Saul. He killed himself, iti tiyempo nga natamaan iso na ti araw, kat kunana di servant na adataran na giti kalaban, patayin na kung tapno handak nga paparigatan kan, handa pa ila nga tabatabatan nga arami na nakapagpistaan iti bagi, patayin na kung tapno kumarik na ragit yung arigat. But-butang na di ka, di servant na hanangin arami. Nala na di espada na, nagpaklop iso na di espada na, and he died. Hindi nga tiyempo. He killed himself. It was not the Philistines who killed him. Dahito iti pangkitaan tayo a false prophecy. Ngahaan ko nga patyan nga di nga espiritu kat ni Samuel. It is a spirit called demon. One of the demons impersonating ni Samuel. Iso nga I stick iti conviction iti Bible nga ti kararwa katangag paspasyar by those arguments. Ngayon latag ko kada kayo. God bless you. Keep on. Imun-monitor ko na giti amin nga response. And ako kahit nga mabainan na giti agisang salusod, I'm going to answer it one by one. God bless you. Keep on.